hate ekera abantu bakogechire banyolero kogecha nkoli gukora gasi eba wanso bulimo bono propaganda nero bagwitkarasi bakukwana kende yonse lakini ubuye ng'abantu baita abananchi bali bansali mbamanyete kimaene ngaki nkumulekande abantu abe umuchanda omone naba mulekire nande nkubasambande no kumuleka kuli kwane nalituranyale kurose gasi ya Gusii. Anyway, Governor, ngakiora kwanirengana ya security sengencho rogongorwa Kisii iga mangana ya yoburendi pirengo mbiri vya mono. Ngo isaransande se security committee. Abutole inche county commissioner, county commander, abantu ba DCI ngo isaransa tole. Inche na abatebiri owichana kwane na insecurity. Na security etalinga eroro eyende ne irekorosiwa n'abana siasa. Abana inchi ba Kisii n'abantu banje tomulembe. Insecurity yabeire nesenge nchi town igaye. Na chitobisi IMC na chitobisi nga promise amrabe pikipiki roje vale na inchi sana nyamwaroje mbalenge na inchi mpaka sagero mwanamuziki agatera nga simba gakure chikura abana bodaboda baje kulira gentu keke eke gokora nga musulio wita kagaya bakomena bakoragira egente kenkirumete abantu bakke emyoyo ikiara bamrabe kana so to bisi na lengre tigente getangani nga kinko babeka babamba manyanga etubwata bagende chipigipigi bale 96,000 njenga tenga abantu aba kakirusi 46 baba bayigaroli 46,000 otiga abantu 50,000 basangireli enere sabwe ngetwakana basangireli shiringi emye muri ituko litkelme bagusangireli 5 million bakole amatuke 200 oka ebagusangireli million 100 bakole emitinyi 10 oso mwaka ebagusangireli billion emu ngokorosi billion mwana biashara ki abantu abe bangocha goitegemea boke gas kakitigana no ene 100 babekire shilingi 50 igo na bankorose have a billion omwaka na bangokora biashara bindi byonse na bangokora chi nkagenda nchomonye ngakwa ne president nkamtebye kena president ekagoka nga simba. That's a very brilliant idea. Nga kichibe sare ngota etenkwe nkwe million ya nkamdenga yaya Mr. President ane president nga chi million anibere akanga chi million ibere nga chankali kichibe se cyane we komonye chi million isato nkabika aba murabeka nabalete stadium bagasangira chi million chinde ibere tukabeke account KCB chiro mpaka bono immediately na tu abegete abantu nandi bagaonjoka bakarosi kiombe kende gao bagansa kurwana naliyo mumroyomo angentira akanyenyuga ige town lakini ngwa kira baskali mbya mono kibagekyo nkiyabwate tu no kirechera ikikia iteto mumroyo ababande muisonde baita mumronde na ere town igage gento kyo gokumya sababu etayo atnesenge njo mumroyo ino akoba angena na simba ngabaite bayigose osemba rwese simba bamraba tali nyangi tokolete na baro na magendra ali nembegetense ndole gose nimba konye bamraba ali eba chandegete lazima mba bekamu na tagete na ende ndikibese kindemba bekire ndole ngaki abantu aba mbanyali kuyikonya mbakogenda pigipigi matukonse abantu balimba bwate pakabana babwata abakungu bakoragira Gorasma 92 ne mna nchomurai ndole ngaki nko bakonya go chimoto. Shimwa gaba nasenga ne ya security.